Bueno, pues mi nombre es César. Voy a hablar un poco sobre mí y mi historia con el BMX, o mejor dicho, la historia que pretendo hacer con el BMX. Tengo 29 años, soy una persona casado con 2 hijos, con un trabajo común, con una vida común y corriente. ¿Por qué me llamó la atención el BMX hasta ahorita? Porque toda la vida he andado en la bici y me gusta mucho andar en bici, pero pues la verdad es que nunca había practicado algo así como un deporte pues más urbano, de alto rendimiento. Solamente usaba la bici para pasear, para ir por las tortillas, para ir al mercado. Pero siempre que salgo con la bici me siento un poquito más como libre, por así decirlo, despejado de la mente, me olvido un poco de mis problemas. Todo empezó el año pasado, en el 2020, cuando empezó la pandemia. Yo me acababa de comprar una bicicleta y cuando empezó la pandemia me quedé sin trabajo. Entonces decidí tomar mi bicicleta y meterme a hacer servicio de mensajería, empezar a hacer mandados, a hacer compras, pues para poder pasar el tiempo, pensando que la pandemia iba a durar muy poco. Curiosamente, pues me empezó a ir bien. Empecé a meterme más en este mundo de las bicis, a ver videos de youtuber y pues me agradó mucho el ambiente, me agradó las piezas, cómo vas armando tu bici a tu gusto, todas esas cosas que pues hoy en día es toda una cultura urbana, ¿no? Armé mi bici con el dinero que fui ganando. Las piezas la verdad es que las compraba pues, por así decirlo, a ciegas. Simplemente veía la pieza que me gustaba y la compraba. Fui conociendo más banda, me iba a las rodadas, siempre me iba yo solito o con mi familia o así a verlos, hasta que empecé a ver en los Instagram de los youtubers que sigo. Empecé a seguir sus cuentas hasta que un día contacté a Oso Rider y ya me invitó a salir. Conocí a Argenis, muy buenas personas, muy buenos chavos, y pues ahorita apenas voy a empezar con esta onda. Me están enseñando a hacer bunny hop. La verdad es que no salto ni un tabique, pero me agrada. Esperemos que nos vaya bien. Y pues bueno, esta es mi bicicleta. Les muestro mi bike check. Y pues bueno, a ver cómo le va. Suerte, banda. Hola amigos. Pues básicamente es mi primera vez saliendo con chavos BMX. La verdad es que pues, me compré esta bici, vamos a hacer mi bike check. No tengo nada de experiencia. Sí. Y pues vamos a darle a ver qué sale. Pues empiezo con mi back, ¿no? Pues mira, empezando por los puños, son unos S&M. Los compré en BMX Poser. Mi manubrio es un Rad 9.5. Traigo mi freno. Traigo un poste marca Haro. No, toda mi bici pues en esencia es una Haro. Es un 2075. Traigo unos aros Alienation, me parece. Una masa delantera pues de las baratas. Unos Pex Odyssey que me acabo de comprar y que no quiero rayar. Traigo pedales Gorilla, palanca Samox, una masa trasera Cuando. Igual atrás son unos Pex Odyssey pero en color natural. Y una cadena KMC, un plato Federal. Pedales Gorilla, ya lo dije. Este es un freno, me parece que es Haro pero con pastillas Odyssey. Traigo un tubo pivotal Primo, un asiento Odyssey y creo que ya es todo, ¿no? Headset. Y mi headset, pues bueno, venía con la bici, no sé qué marca sea, supongo que es algo así como un headset Neko. Y los galeros de centro también son Neko. Y pues yo me llamo César. Y pues este es mi bike check, aprendiendo de escuela BMX con Oso Rider y con Argenis. Va.
aprendiendo a brincar una lata. Ok, maestro, ¿qué tengo que hacer? Se atora. Sí, se atora. Si nosotros ponemos un ladrillito. No, también con ladrillos. No, pero ahora sí ya. Le dice al mame. Para que no me sienta tan mal. O esta rayita. Lo primero que vas a hacer es calcular que tu llanta o sea, hace que tú más o menos siempre que tienes un obstáculo siempre tienes que darle una cierta distancia al objeto mínimo como por aquí ya tú vas a empezar a jalar la bici hacia adelante, hacia arriba, porque si tú llegas a brincar una banqueta y tú la brincas al límite va a pegar tu llanta delantera y o va a pegar tu llanta trasera y te va a botar. Vas a jalar la llanta delantera y cuando sientas que ya está arriba empujas los brazos hacia adelante y encoges tus pies, rodillas. Tu cara. ¿Cómo no funcionó? Eché a perder el material. Algo así más o menos. Pero no te pongas tan duro. No, lo único que vas a llevar duro son los brazos, los hombros y los quedan unas poquitas así tan rápido. No sé por qué vas tan rápido. Por eso te da miedo. Vamos a grabar.
dice que eres skate pro, ¿o qué? Sí, ese güey sí le pegaba bien cabrón al skate. ¿El Mara? Solo que se rompió la pierna. Y ya sabes, la banda que en vez de comentarlo a que se recuperara acción, le metieron droga, valió verga. O sea, él siempre está aquí. Él ya vive aquí. Ese güey no es de aquí de México, él es de Panamá. ¿A poco? Ese güey ya estaba patrocinado bien cabrón, cabroncísimo. Pero pues se metió a las drogas y volvió verga. O sea que aquí todo el mundo lo conoce. Qué cabrón. Y todavía, hay veces que agarra patinetas y así drogado con alcohol, le da más vergas que cualquiera de estos pendejos que están al 100. ¿A poco? O sea, pero nunca está en sus 5 sentidos ya. O sea, tenía depa y todo. Mi vida se la pasaba viajando. Estaba patrocinado ese güey ya totalmente. Tenis, ropa, dinero. Ya. ¿Quién te dijo ese güey? No, los chavos. Que dice que el Mara. Y dice, no, dice ese güey era que era skate pro. Era una verga. Por eso no se da.